Per far una istoèra, cau èstre dos. A partir de tres, quò s'embolha. De cada costat de Sèrra i aviá un castèl. Riba drecha, aquel de Muret. Riba esquèrra, aquel de Tremolet. Dos castèls amb lor senhor e tot lor monde. Quilhat sus un fotrau de ròc redond del cap, Muret, pus fòrt que Tremolet, n'èra lo mai mèstre. Recebiá l'omenatge de Tremolet. D'un tropèl d'ans, li dos senhors s'endevenguèron plan. Tremolet pagava çò que deviá pagar e, aquò d'aquí fach, demorava mèstre de son costat de ribièira. Venguèt un temps, çaquelai, ont lo disturbi se fotèt entre li dos òmes. De son ròc, Muret aviá remarcat que la dòna de Tremolet anava s'espacejar dins li bòscs de la Gardita, quauque còp amb sa governanta, mès plan sovent soleta, subretot quand fasiá brave e que son òme quitava lo castelet sens la far sègre. Muret aguèt l'idèia de l'anar rencontrar. Un jorn, selèt un chaval, darquèt la ribièira a l'endessús de l'estrada e ganhèt li bòscs de la Gardeta. Aquò que deviá arribar arribèt, tombèt sus la Tremoleta, se faguèt plan galant, coma podètz pensar. Toti dos fringuèron plan, i prendiguèron gost e se tornèron trobar un tropèl de còps. Mès que tot a una fin e quí la causa li pus agradabla que dura lo mens. Plan segur que quauqu'un le deveguèt veire e vendeguèt la mèca. E aquò d'aquí quò arribèt a las aurelhas de Tremolet que, sul còp, s'enrufèt, barrèt la dòna e li defendeguèt de tornar sortir fòra del castelet. Lo primièr temps, Muret se demandèt per de qué la Tremoleta veniá pus lo tornar trobar dins li bòscs de la Gardeta. Se figurèt que belèu èra tombada malauta. Mès li secrets son mauaisats a gardar, subretot quand son tròp de monde a li conéisser. E coma aquel valiá son pes d'auglaneta, s'èra escampilhat coma fiòc de palha dins tota la ribièira de Sèrra. Atanben, Muret tardèt gaire a saber perqué la Tremoleta fasiá fauta a sa rencontre. A partir d'aquel jorn, se plantèt sus son ròc e d'aquí velhava Tremolet. Talèu que lo vesiá, li cridava tota una carreta d'un tombarèl d'obscenitats a far blaimar totas las aurelhas d'avís. Ò porcalha! Salopalha! Puta de mèrda! Lo castelet n'èra pas pro long que lo monde de Tremolet podeguèsson far semblant d'ausir pas aquò que disiá Muret. Lo paure Cornau sabiá pas pus ont se metre. Ne'n perdeguèt quitament lo sòn. S'afigurava que sa vida podiá pas contunhar atau, subretot que, quò siá qu'al castelet o per las carrièiras d'avís quand se li rendiá, aviá mai d'un còp susprés lo monde sorreire quand passava. Aquò foguèt quicòm mai quand, acrancat a un perièr, Muret tombèt las bragas, lo cuol virat val trauc de Sèrra. Pite d'èstre la risèia del país, Tremolet jurèt alèra de se venjar. Se faguèt pacient, dusc'al sorn ont trobèt un òme de Muret maucontent de son mèstre. Quò arriba quauque còp. Li donèt una borsicòta plena d'escuts e li damandèt de copar a mitat, mès a l'esconduda, lo pè del perièr ont s'acrancava Muret. Li donèt mème lo doble d'escuts se tot anava de biais. L'òme se faguèt pas pregar mai qu'atau, li diguèt qu'èra son òme, estremèt la borsa e se n'anèt. Agara, Tremolet se claviá pas plus quand l'autre, pus enrabiat que jamai, se plantava acrancat al perièr. Mocat dempuèi tròp de temps, lo castelet teniá sa revenja. Quò arribèt un bèl matin. Quand Muret aguèt acabat de cridar sas porcanhadas, s'acranquèt al perièr, s'aclatèt: «Cocut, borrut, se la branca peta, soi fotut!» Lo pè petèt e Muret captèt dins lo trauc, te fotèt una guilhada coma se n'èra jamai ausida de parièira e anèt s'escrachar sus li ròdes de Valdebàs. A partir d'aquel jorn, Muret levèt lo bon a sa femna e tornèt trobar lo sòn. E cric e crac, Muret a copetat, e crac e cric, lo conte finit.